Cari obat batuk, kami selalu madu gurah herbal ini terbukti ampuh. Ya, teman-teman, jadi madu gurah ini terdiri dari komposisi bahan-bahan alami seperti madu mint, jahe, satgas, dan sambiloto. Jadi bebas dari bahan kimia ya, jadi aman ya teman-teman. Ramuan madu gurah, solusi alami dan aman untuk menjaga kesehatan tubuh. Keunggulan produk sirup herbal ini adalah tanpa mengandung bahan kimia dan bahan gula alami ya. Kalau kalian mau pesan bisa lihat kolom deskripsi ya.